Saludos a la banda, nos trajeron un GLI. Como podrán escuchar, se escuchan un ruido en la cabeza. Tenemos que determinar cuál es el problema y obviamente solucionarlo, y es lo que vamos a hacer. Encontrar por qué suena el motor. Quitamos la tapa que cubre el motor. Ahorita estamos quitando esta válvula. Ya trae una manguera adaptada, pero bueno, eso no tiene mayor complicación. Voy a retirar las bobinas y a sacar la tapa de punterías. Muy bien, obviamente para quitar la tapa, pues lo primero que vamos a quitar son las bobinas. Ya las había yo sacado previamente para que no cueste tanto trabajo. Las otras dos. Ahí están. Quitamos las bobinas. Y después se van a aflojar todos los tornillos alrededor. Es lo único que hay que hacer. Se quita la tapa y ya están al descubierto las punterías. Ya chequé y los buzos no se ven descargados, entonces el problema debe de estar aquí en la cadena. Voy a desarmar toda esta parte para ver en qué condiciones está la cadena. Muy bien, ya saqué la bomba de gasolina. Esta bomba es impulsada por el árbol de levas de admisión y continuamos desarmando. Ya quitamos la tapita. Bueno, hay un tornillo que no lo podemos sacar. Este es la bomba de vacío, que es la que hace trabajar el booster y es impulsada por el árbol. Ya nada más le falta quitar los tornillos alrededor para revisar qué está pasando. Aquí está la tapa de la cadena. Una válvula BTC. El impulsor de la bomba de vacío. Como podemos ver, el templador no hace ningún tipo de fuerza. La cadena está muy desgastada y además está quebrado el plástico del templador. Vamos a cambiar la cadena y a volver a armar el carro, a ver cómo funciona. Para quitar la cadena y poder cambiar el templador, voy a quitar la tapa de los árboles. Ya sincronicé el engrane del árbol. El damper ya también está sincronizado. Ahí se alcanza a ver. Necesito quitar el engrane del árbol de levas, quitar esa lámina, aflojar todos los tornillos y sacar el árbol. Podría yo quitar el engrane variable, pero alguien ya le barrió la rosca interior, entonces no va a ser posible. Tengo que quitar la tapa de los árboles para poder desarmar. Estoy quitando el engrane del árbol. Lo que hice fue trabarlo con esta herramienta. Es una herramienta que yo fabriqué. Y con la llave aflojar el tornillo. Obviamente estaba muchísimo más apretado. Ya lo aflojé. De esta manera lo voy a quitar.
Ya aflojé el tensor de la banda de distribución también. Ya se mueve, la banda está libre. Entonces ya vamos a poder quitar la banda. A continuación la vamos a quitar. De la banda, vamos a quitar el engrane. Ya aflojé los tornillos de la tapa, ya la quité la mayoría, solo dejé unos cuantos. La tapa ya despegó. Para sacar el engrane tuve que utilizar un extractor porque se pegó, de alguna manera se pegó. Esta es la manera en la cual coloqué el extractor. En la punta del extractor le pongo una rondana gruesa para que el tornillo del extractor no vaya a tocar el árbol ni lo dañe. Entonces se va girando el tornillo y el extractor jala el engrane. Normalmente no se pegan tanto, pero este sí estuvo muy pegado, entonces tuve que utilizar un extractor para sacarlo. De esta manera, bueno, ya lo aflojé, ya se aflojó. Quité el extractor y el engrane sale. Tenemos nuestro engrane. Y aquí está la cuña. Es interesante que se haya pegado tanto porque es cónico. Como podemos ver, el árbol es cónico. Ahí está el retén. Hay que quitar esos dos tornillos para mover un poco la tolva y seguir desarmando. Aquí están los tornillos que sostienen la laminita. Los quité con una punta Bristol. Es herramienta indispensable en todo taller tener un juego de puntas Bristol. Ya podemos separar la lámina y vamos a levantar la tapa. Ya la quité casi todos los tornillos. Ahorita lo voy a quitar. Terminar de quitar la tapa. No fue necesario despegarla, de hecho los árboles la impulsaron hacia arriba. Ya está despegada. Voy a quitar los tornillos que faltan. Bien, ya podemos quitar la tapa. Listo. No lleva junta, lleva un poco de silicona, hay que limpiar todo esto. Bien, hay una herramienta especial para sincronizar los árboles, pero no la tengo. Hay algunas carencias, no tengo esa herramienta especial. Entonces, como no tengo la herramienta, lo que hice fue marcar la cadena y el árbol en la posición en la que están. Después voy a contar los eslabones y voy a pasar la marca a la otra cadena y lo vuelvo a armar. Tiene que quedar exactamente como venía. Aquí es donde entra la herramienta para inmovilizar los árboles, la cual no tengo. Entonces voy a quitar los árboles y a cambiar la cadena. Pues vamos a sacar los árboles. Árboles. Uy, están desgastados.
se desgastó el árbol. Está desgastado el árbol. Falta de lubricación. Sacar la cadena. Le hice 2 marcas con corrector. Le hice 2 marcas con corrector. Aquí está. Y vamos a quitar el templador. Lleva 3 tornillos. Son Torte 30. Vamos a quitarlos. El templador también ya está roto. Está quebrado el templador, además de que ya tiene desgaste. Está totalmente desgastada la guía de abajo y está roto. Vamos a sacar el otro árbol. El árbol está bien, está en buenas condiciones, no hay mayor problema. Vamos a dejar en su lugar. El retén está en buenas condiciones. El retén le voy a quitar el silicón y lo voy a volver a sellar. Aquí tengo la cadena que voy a cambiar, aquí está, y la cadena que voy a utilizar. Entonces voy a pasar las marcas de una cadena a la otra y tiene que volver a quedar como venía, obviamente sin el sonido, ¿verdad? Puse las marcas en ambas cadenas. Como se darán cuenta, la cadena que voy a utilizar es una cadena quitada de otra cabeza debido a que no conseguimos la distribución nueva. Bueno, al menos aquí no la encontré. Supongo que en algunas otras partes debe de haber más disponibilidad de repuestos para este auto. Y es el templador que vamos a utilizar. Está en mejores condiciones que el que traía. Me veo obligado a trabajar bajo las circunstancias, a escasez de refacciones excesivamente costosas. De igual manera, no tengo la herramienta para alinear los árboles, pero lo vamos a dejar bien, sin importar haya o no haya herramienta o refacciones nuevas, va a quedar bien.
Paquito, ayúdame tantito. Poquito apretado, pero casi no. La cuña. Ahora sí ya quitamos la tapa. Ya conseguimos unos árboles. Nada más que tuvieron la grandiosa idea de desarmar el engrane y lo estamos armando. El engrane lleva un seguro. Aquí está. Este segurito trabaja con aceite. Es un pistón y tiene que coincidir con esta parte del engrane. Sí. Supongamos que lo ponemos, lo giramos, lo giramos, lo giramos. Ahí casa. Y después lleva un resorte que mueva el pistoncito. Después de eso lleva un plastiquito por donde le entra el aceite. Hay que acomodar el resorte. Ahí va el plastiquito y enseguida va la tapa. Aquí a través del orificio podemos ver que está bien colocada la válvula. Bien, podemos poner los tornillos. Voy a girar la tapa para que quede exactamente en la misma posición del otro. Ya armé el engrane de posición variable. Estaba desarmado. Y las marcas las trasladé para acá. Como pueden ver, el perno queda apuntando hacia la pared de fuego del motor. Este es el árbol de escape, de donde va el turbo. Ya están las mismas marcas para comenzar a armar. En el árbol de admisión tiene un punto el cual va hacia arriba, y en el árbol de escape tiene un perno que va hacia la pared de fuego. En admisión quedaría a las 12 y en escape, viendo desde atrás del motor, quedaría apuntando a las 3 de la tarde. Así es como quedaría. Para el árbol de admisión ocupé el punto, ahí trae una marca y se va apuntando a las 12. Y en escape trae un perno que va apuntando hacia las 3 de la tarde, esto viendo el motor desde atrás. Hay que descargar los buzos para que no cueste trabajo armarlo. Descargamos el buzo para que no haga fuerza y levante la tapa de los árboles y sea más sencillo armar. Lo vamos a presionar ligeramente en el tornillo para que le vaya saliendo el aceite. El aceite sale por este orificio. Es poco a poquito, no hay que presionar lo demás porque si no podemos dañarlo. Se le va saliendo el aceite.
hasta que todavía es un poco de fuerza. Voy a descargarlo un poquito más. Ya hace menos fuerza. Descargado. Volvemos a ponerlo en su balancín. Vamos a descargar otro. Lo presionamos ligeramente con el tornillo para que se le vaya saliendo el aceite. Le falta un poquito más. Ahí está descargado. Y repetimos con todos los demás buzos. Ya monté los árboles y los balancines para ver si se amarran. El de escape gira bien, pero el de admisión se amarró, entonces hay que ajustarlo. Ahorita lo voy a checar. Todavía siento un poco amarrado. Tal vez menos. Lo voy a quitar otra vez. Y lo voy a volver a revisar. Estamos. Se sigue sintiendo un poco apretado el árbol, pero ya gira, ya es muchísimo menos, pero aún así se siente apretado. Estoy puliendo esta bancada porque se estaba amarrando ahí el árbol, entonces ahí la estoy puliendo. Tiene algo de bordos, son los que me están amarrando el árbol de levas. Vamos a ver si ahora sí ya no se amarra. Ya senté la bancada de los árboles, ya no se amarran. Ahí está.
Ahora voy a quitar la tapa para poner la cadena. Para sincronizar los árboles, el árbol de escape queda en esta posición. Aquí está el perno. Y el árbol de admisión tiene un punto que apunta hacia arriba. La herramienta inmoviliza los árboles con estas muescas. Y si contamos los eslabones, el engrane tiene una marca. Son 10 eslabones de aquí a este punto, o 9 eslabones del perno. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 hasta aquí, porque la marca queda en medio. Entonces son 9 eslabones de engrane a engrane. El perno horizontal y la marca de admisión vertical. Y de esta manera es como vamos a sincronizar la cadena de los árboles de este motor. Si tenemos la herramienta, pues no es necesario estar haciendo esto, ¿verdad? Pero como no lo tenemos, ya vamos a comenzar a armar. Ahorita voy a meter los buzos y los balancines. Ahí están. Vamos a meterlos todos. Bien. Ya acabamos de colocar todos los balancines. A continuación el retén del árbol y el árbol de escape. Ponemos un poco de aceite en las bancadas.
Muy bien, ya está la cadena puesta, están los árboles en posición. Ahorita sigue la tapa de los árboles. Fajitas de pollo. ¿No quieres ir? Ya sentó la tapa de la bancada de los árboles. Vamos a terminar de apretar los tornillos.
sujetada. La cadena quedó en su posición. Ahí está. A continuación vamos a poner los tornillos de la tolva y el engrane. Ya está la cadena puesta. Este punto va hacia arriba y el perno del engrane de escape va hacia la pared de fuego. Quedaron las marcas tal y como venían. Ya están puestos los ganacines, los árboles, la tapa de los árboles. Ahorita lo que sigue es poner la polea del árbol. Ahí está metida la cuña. Ahorita vamos a meter la polea. Ahí está metida la cuña. Ahí está metida la polea. Ahorita ponemos el tornillo. Ahí está la marca del cigüeñal, la marca del árbol. El templador está en su posición. Debe de quedar a la mitad. Ahí está. Si lo aflojamos, cuando lo apretamos, ahí debe de quedar. Está grabando. Vamos a poner la tolva. Este es el avance. Ya está puesto el tacón. Ahí estamos armando. Estoy poniendo el templador de la banda. Para poner el templador de la banda hay que girarlo y meter un seguro para que nos permita poner el tornillo de abajo. Después de poner el tornillo de abajo se coloca la banda y se saca el seguro y ya está listo. De esta forma es como se pone el templador de la banda. Ya está puesta la tapa de punterías, el depósito de anticongelante, ya se conectaron mangueras. De este lado nada más falta esa manguera del turbo. Voy a poner la bujía del cilindro 1 que había yo quitado, bobinas y después la tapa de las cadenas. Ya casi está terminado. Ya se conectó prácticamente todo. Solo falta la tapa de la cadena, poner la bomba de vacío y la bomba de gasolina y arrancarlo. Esta es la tapa de la cadena. Por aquí fluye el aceite para adelantar y atrasar el engrane. Aquí es la toma de fuerza para la bomba de vacío. Y aquí entra el émbolo de la bomba de gasolina. Esta la voy a colocar. Ya está puesta la tapa, lo cual, bueno, no tiene ninguna ciencia ponerla o quitarla. Este es el impulsor de la bomba de vacío. Es movido por el árbol de levas. Entró. Ahora lo que es propiamente el elemento que gira de la bomba de vacío, ahí está.
Ya nada más pongo la tapita y ahorita coloco la bomba de gasolina. Vamos a poner la bomba de gasolina, la cual lleva un cilindro que es movido por el árbol de levas. ¿Ya? Ahora va propiamente la bomba de esta manera y lleva 3 tornillos. Ahorita se los voy a poner. Saludos a la banda. Ya terminé de armar el motorcito. Hacía ruido la cadena, le cambié la cadena y el templador. De una vez cambié los 2 árboles y la tapa de los árboles porque tenía desgaste. En algún momento se amarró un árbol y desgastó la tapa, entonces lo vamos a arrancar a ver si se le quitó el ruido. Muy bien, vamos a arrancarlo a ver qué hace. Ahí está arrancando. Ya ni lo quiero vender. Ya me lo voy a quedar. Ahí está arrancando el 2 litros turbo. Y ya no se le escucha nada. Nada fuera de lo normal. Ya está terminado este motor. Tenía un sonido en las tapas de punterías. Se escuchaba como buzos descargados. Era la cadena. Se cambió la cadena, los 2 árboles, el templador y la tapa de los árboles. Tiene muchos más detalles que arreglar, pero única y exclusivamente nos pidieron que solucionáramos eso. Ya está terminado el trabajo. Ojalá y les sea de utilidad. Muchísimas gracias por visitar mi canal. Muchísimas gracias por ver mis videos. Un saludo y un abrazo a todos mis hermanos de Venezuela que tan amablemente visitan mi canal. Y nos vemos en la próxima. Hasta luego.